Izin bertanya kepada Ibu anggota evaluasi, jika anak yang menderita batuk alergi dan biasa diberikan obat batuk yang disertai anti alergi dan juga nasal spray, apakah itu bisa dikombinasikan dan digunakan secara terus-menerus? Kalau sifatnya dekongestan, ya, dekongestan hanya bisa diberikan maksimal 10 hari. Kurang dari 10 hari hasil. Jadi tidak bisa, apalagi untuk bayi gitu ya, karena dia sifatnya mempengaruhi pembuluh ini untuk mengatasi inflamasinya dan itu bekerja secara sentral. Jadi bisa diberikan bisa, tapi tidak diberikan terus menerus. Nah, bagaimana kalau untuk bayi? Sebaiknya untuk bayi diberikan juga yang lebih aman adalah nebulisasi. Itu lebih aman ya, karena juga dia bersifat lokal dan pendek gitu efek kerjanya. Jadi jangan diberikan tanda 3 sampai 6 bulan ya. Gitu aja. Terima kasih.